Sancar, er gibi karşıma çıkardınız. Kaçın öyle. İçim içini kemirir beyim. Hele bir otursan. Oturmanın vakti değildir. Sancar'dan haber gelir gelmez harekete geçeceğiz. Sen zırhınla pusatımı hazırlaya dur. Hazırdır beyim. Gelirsin hele. Beyim. Alplerimizin hepsi hazır. Sen ne vakit emir verirsen 4 koldan saracağız olayı. Hele Turgut'un geberdiği haberi bir gelsin. Hadi Sancar. Hadi. Şu Turgut'un kellesini aldığının haberini mi getirirsin? Bizzat kellesini mi getirirsin? Ne yaparsan yap bir an evvel gel. Gel ki şu otağı alalım gayrı. Benimsin kardeş. Başarılı. Tez obaya varmamız gerek. Çakallar baskın vermiş olabilir. Hayır sen beni bırak. Yetiş durun başarılı. Olmaz kardeş. Anca beraber, kanca beraber. Hadi. Dediğim gibi Ertuğrul Bey, sana bu meselede sonuna kadar yardımcı olacağım. Umarım oğlun gündüzü başına bir şey gelmeden buluruz. Sana güvenmekten yanılmamışım Ares. Bu benim için onurdur Ertuğrul Bey. Ancak ben de bu güveni pekiştirmek isterim. Sulh ve dostlukta samimiyet göstermemiz gerektiğini düşünüyorum. Nasıl olacak bu? Ticaretle. Yani? Hanlı pazar üzerinden ortaklığımızı geliştirerek. Ne düşünürsün bilmek isterim Ares. Bak Ertuğrul Bey. İki adam mahir bir tüccar getirdim. Adı Niko. Onun sayesinde Venedikli ve Rum tüccarlar pazara akın edecek. İkimiz de daha çok kazanacağız. Ama bunu yapabilmem için pazarda bana bazı ayrıcalıklar vermen lazım. Ki senin için yaptıklarımdan sonra bunu bana çok görmeyeceğini düşünüyorum. Eyvallah. Dediklerim makuldür. Lakin evvela gündüzü bulmam icap eder. Sonrasında bu konuyu etraflıca konuşuruz. O halde gitmeden seni tüccar Niko ile tanıştırayım. Niko'yu çağırın. Hayrolsun inşallah Aslan Hatun. Bizi toplamanızın sebebi nedir? Beylerim, alplerim. Kırca'nın kaybolmasından sonra ovada tedbir aldığımız hepinizin malumudur. Şimdi bu tedbirleri daha da arttırmamız icap eder. Sizi bu sebeple topladım. Neden tedbirleri arttırırız Aslan Hatun? Kaya Obası'ndan haber geldi. Ertuğrul Bey'in oğlu Gündüz kaçırılmıştır. Nasıl olur? Kim yapar? Abiden kim yapar? Nasıl Ertuğrul Bey'in oğlunu kaçırmaya cüret edenler her şeyi yaparlar.
sonra kendi tedbirimizi alacağız. Sonra kardeşlerimiz kayılarla omuz omuza vereceğiz. Alpler, nöbetçiler ikimizinde çıkarılsın. Ova içinde ikişerli devriye atılsın. Beylerim, siz de tedbiri elden koymayasınız. Hepimizin üstüne büyük bir oyun oynanmaktadır. Düşmanlar kudurmuş sel gibi üstümüze gelmekte. Birbirimize omuz verip bent gibi durmazsak bu sel hepimizi yutup götürür. Destur var mıdır beyim? Gelesin hele. Sancar'dan haber mi var? Yok beyim. Henüz haber yok. Lakin başka bir hadise vardır. Nedir? Aslan Hatun. Obadaki tedbirleri ikimiz de arttırdı. Beyleri, alpleri toplayıp talimatlar verdi. Allah Allah. Baskın yapacağımdan mı şüphelendi hocam? Ah Sancar. Alamadın şu Turgut içine kellesini. Mühim bir havadis daha vardır beyim. Ertuğrul Bey'in oğlu Gündüz. Obadan kaçırılmış. Sen ne dersin Kaya Tekin? Ertuğrul'un oğlu. Hem de obada. Kim kaçırmış peki? Bilmiyoruz beyim. Aslan Hatun. Belli ki tedbirleri bu yüzden arttırdı. Oğlu kaçırıldığına göre Ertuğrul'un başı dumanlı olacak. Bir de Turgut İdil'in kellesi alınınca vakit bizim lehimize. Hadi Sancar. Hadi. Hadi. Niko. Ertuğrul Bey ile tanış. Selçuklu Devleti'nin en şanlı uç beyi ve aynı zamanda da Hanlı Pazar'ın sahibi. Umarım Hanlı Pazar üzerinden beraber çalışacağız. Memnun oldum Ertuğrul Bey. Eyvallah Niko. Tekfur Ares'in dediği gibi. Umarım Hanlı Pazar'da birlikte çalışırız. Emin olun Ertuğrul Bey. Bu işten çok karlı çıkacaksınız. Hele bakalım vakit ne gösterecek Niko. Vakti geldiğinde mevzuyu tekrar istişare ederiz. Şimdilik bana müsaade Tekfur Ares. Bu konuyla ilgili senden haber bekleyeceğim Ertuğrul Bey. Ben de Gündüz'le ilgili haberlerini bekliyor olacağım. Ertuğrul Bey. Sizi tanımaktan onur duydum. Sen de çalışmaya başla Niko. İşin zor tarafını ben hallettim. Gerisini de senin marifetinle halledeceğiz. Hazırlıklarını ona göre yap. Emredersiniz. Ertuğrul seninle düpedüz oyun oynuyor. Biliyorum Titan. Ama bu oyun tek taraflı değil. Ben de onunla bir oyun oynuyorum. Ve sonunda kazanan ben olacağım.
suya yatmış. Yüzleri kapalıydı. Lakin hepsi cezasını buldu. Kardeşimize şifa çadırına götürün. Sancar. Sancar. Kaya Tekin. Buyur beyim. Doğru Sancar'ın yanına gidesin. Ahvali nasıldır öğrenesin. Emrin olur beyim. Turgut. Turgut. Eğer oğluma bir şey yaptıysan andolsun. Andolsun bu otağın başına yıkacağım. Ahalinin önünde kelleni alacağım. Ne oldu Turgut? Alpler nerede? Tuzağa düştük. Aman yarabbim. Kim? Kim tuzağa düşürdü sizi? Bilmiyorum. Eşkıya kılındaydılar. Yüzleri kapalıydı. Önce kırça. Sonra bu tuzak. Allah aşkına ne olur böyle Turgut? Bu tuzağı her kim kurduysa benim oraya gideceğimi bilerek kurdu. Bahadır'dan şüphe ederim. Bunu yapan Bahadır Bey olmayabilir. Bugün kayı obasından haber geldi. Ertuğrul Bey'in oğlu Gündüz. Ne olmuş Gündüz'e? Gündüz'ü kaçırmışlar. Kim? Kim nasıl kaçırmış Gündüz'ü? Benim aklıma tek bir kişi gelir. Tek Flores. Size tuzak kuran da tek Furares olabilir. İstersen Ertuğrul Bey'in yanına git. Onu yalnız koyma. Aklında burada kalmasın. Ben tedbirleri daha da arttırdım. Bir aksilik olmaz evelallah. İçim yemektedir. Lakin burada da tehlike vardır. Ben de bırakıp gidersem yokluğumdan istifade ederler. Burada kalmam daha münasiptir. Ertuğrul Bey'im, Gündüz'ü ben size kurtaracaktır inşallah. İnşallah. Gündüz karada sağ salimdir. Tez vakitte nerede olduğunu öğreneceğim. Beni boş dükkanda bekleyesin Ertuğrul Bey. Gündüz kalededir. Boş dükkan neresi? Seni götüreyim beyim. Şimdi değil. Evvela kaleden çıktığımızı düşünmeliler. Ondan sonra kılık değiştirip tekrar gireceğiz. Aynen.
bir şey yok. Hele sana bir bakayım Hamsi. Hamsi. İndir hele. Hey maşallah iyiydim ben. Ne gülersin? Ağzını ayır ayıra. Sen kendi bıyığına bakasın. Ben bıyıklarımla hocam kilerde senin gibi saklayayım. Hülkot. Senin o bıyıkların ucunu kestim daha önce bilirsin. Şu işi bir bitirelim. Onları teker teker yolacağım. Teker teker yolacağım. Yeter gayrı olsa. İkiniz de icap ettiği gibi kesmişsiniz. Göküş sen nedir yiğidim. Yine uzar. Benim. İnşallah tez vakitte uzar benim. Uzar varsa uzar inşallah. Haydi atlara. Dedim. Hafsa Hatun. Beni böyle görünce ne diyeceğim? Korkarım uzayana değil. Yüzünü ekşitir maazallah. Sen bir de bu halde obaya gireceksin. Hem alp başısın. Alplerin karşısına da çıkacaksın. Sen onu düşün evvela. Sen vazife için kestin sakallarını yiğidim. Biz her daim vazifemiz için kim ne der diye düşünmeden gereken neyse onu yaparız. Öyle değil mi? Öyledir beyim. Asıl olan vazifedir. Ey maşallah yiğidim. Haydi atlara. Eyvallah. Tanrım sen bana yardım et. Lütfen. Ya, çocuk iyi mi? O daha çok küçük komutan Kostas. Sakın zayıf davranma var ya. Bu çocuk bizim için çok önemli. Merak etme. Sancara. Alamadın şehrin canını. İnşallah senin canına bir hal gelmemiştir. Beyim, sakin olasın beyim. Bir şey olsaydı Turgut çoktan söylerdi. Destur var mıdır beyim? Gel. Beyim. Sancar Bey. Yaralanmış. Yaralanmış mı? İyi miymiş? Yaralarını sarmışlar beyim. İmdilik iyiymiş beyim. Peki. Turgut. Turgut yüzünü görmüş mü? Görmemiş beyim. Görmemiş. Duydun işte beyim. Sancar Bey iyiymiş. Turgut da onun kim olduğunu görmemiş. Hatun. Bu işleri böyle kolay mı sanırsın ha? Sancar'ın yüzünü görmeseler dahi bizden şüpheleneceklerdir. Gözleri üzerimizde olacaktır. Hatta bize karşı harekete dahi geçebilirler. Hesabımız tersine dönmüştür. Şimdi ne yapıp edip üzerimizdeki şüpheyi kaldırmamız gerekir. Bu yüzden Aslan'la Turgut'u ziyaret edeceğim. Sonra da kimseye belli etmeden Sancar'ı görmeye gideceğim.
Bey. Ares'in carisi Maria gündüz nerede kaldığını biliyor. Bamsı Alp. Haklı çıktın. Dediklerin işime yaradı. Sağ olasın. Eyvallah. Gözünün açık olması işimize yaradı Bamsı. Alpbaşı olmayı hak ettiğini bir kez daha ispat ettin. Eyvallah beyim. Eyvallah. O vakit Maria ile konuşacağız. Maria'nın kaldığı yeri de öğrendim beyim. Hemen gidebiliriz. Bizimle yalnızca Bamsı gelecek. Allah'ın izniyle gündüz de alır çıkarsak kapılar açılmadan kaleden çıkmış olacağız. Bir dahaki gelişimiz de Allah'ın izniyle kalenin fethi için olacaktır. İnşallah beyim. Siz çarşıda ve kale kapısında pusuya yatın. Hakkınızı helal edin yiğitler. Helal olsun. Helal olsun beyim. İnşallah helalıma gelirsin. Eyvallah. Destur var mıdır? Gel. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Hayrola Bahadır Bey? Başınızdan kaldırdım. Mazur görün. Lakin bir haber işittim. Ertuğrul Bey'in oğlu kaçırılmış. Öyle. Lakin er ya da geç beyimiz gündüzü sağ salim bulacaktır evelallah. İnşallah, inşallah. Şayet bu hususta yardım edeceğim bir şey olursa elimden geleni yapmaya hazırım demek için geldim. Eyvallah Bahadır Bey. Şimdilik ihtiyaç yoktur. Bizim aramızda bazı tatsız hadiseler yaşanmış olabilir. Ama mevzu bahis olan masum bir çocuktur. Böyle meselelerde husumet geride bırakılır. Üstüme düşen bir şey olursa ben çadırımdayım. Hayırlı geceler. Eyvallah. Kapı. Ertuğrul'un oğlunu kaçırmakla Ertuğrul ve Türkleri ay sarstık. Onları yıkana kadar sarsmaya devam edeceğiz Titan. Daha sırada Bahadır Bey var. Onu yanımıza çekip babasını geri alması için destek olacağız. Ertuğrul bundan hiç hoşlanmayacak. Ve Türkler arasında büyük sorun çıkarır. İstediğim tam olarak bu zaten. Ondan sonra iş sana düşüyor Titan. Nedir? Adamlarını çağır buraya gelsinler. Türkler arasında olup bitenleri uzaktan izleyeceğiz. Hamlelerimizi ona göre yapacağız. Umarım bu hamleler artık büyük kıyımlar getirir. Kesinlikle öyle. Onlar birbirine düşünce biz hepsini yok edeceğiz. Bizden yana şüphen olmasın. Ben de adamlarımda ne zamandır Türk kanı dökmeyi özlemiştik. Sen sadece bize ne zaman nerede ne yapacağımızı söyle yeter. Sonra surlarına çık ve Türk ovalarından akacak
olsun ve davamız adına. Burası Ertuğrul Bey. Kim o? Beni Tekfur Ares gönderdi. Ne istiyorsun? Maria, senin niyetin ne? Ne demek istiyorsun? Ertuğrul'un alpleriyle gizli gizli konuştuğunu biliyorum. Delirmişsin sen. Simko denen itin kölesi olduğunu. Onlara neden söyledin? Neyin peşindesin sen Maria? Konuş benimle. Odama gizlice girdin. Defol. Ares seni cezalandıracak. Hiç sana. Asıl Ares alplerimin bana fısıldadığını duyarsa seni gebertir biliyorsun değil mi? Söyle bakalım. Neden alplerle konuştun? Peki şimdi konuşursun. Yalan bildiklerimi gider Ares'e anlatırım. Hadi. Hepinize lanet olsun. Kardeşim öldürdüğü gibi o küçücük masum çocuğu da öldürecek. Yeter artık, daha fazla dayanamayacağım. Sana da, efendin olacak o alçağa da lanet olsun. Evet. Lanet olsun. Ertuğrul Bey, Oğlum nerede Maria? Tanrı dualarımı kabul etti. Sizi oğlunuza götüreceğim. Yeter ki kardeşimin intikamını alın. Halime Hatun. Atları sordum. Ertuğrul Bey'den hala haber yoktur. Ana, hala bir haber yoktur. Gündüz'e bir şey olduysa ben nasıl yaşarım? Kızım, güzel kızım. Ağzını hayır açasın. Ertuğrul'um onu bulup sana getirecek. Umudunu diri tutasın. Doğru dersin ana. Ne diyelim, yüreğime söz geçiremem. Ertuğrul'um da Gündüz'üm de o melun kalededir. Dönmedikleri her an canımdan can gider sanki. İnşallah sağ salim dönecekler. Sen de biraz metanetli olasın. Tevekkül
için kuduran soysuzlara verilecek ne evladımız ne de bir karış toprağımız vardır. Şer ayyuka çıkmıştır. Nizam-ı alem için gaza farz olmuştur. Gayrı pusatlar çekilecek, şer düzeni yok edilene kadar